Malawi Today. Hiru zimenezo ndibe nazo ntchito. Ndinapanga hiru zimenezo ndibe nazo ntchito. At the end of the day, tonse tikulira sitili ku opposition. Kuganiza kuti even mwanayo akhala wa Congress kumeneko. Anapanga bulldoze, yes. That is not the factor. I'm looking at this on a broader picture. Because Mavuru amene anali ku Mwanza West. Kunena kwa Khombe. Sana ali ku Mwanza West kokako anali dziko lonse. Achimwenda mafuna anthu awo. Amayika mashado zibwenzi. I will happily say that, and I can't withdraw, and I will not apologize on this. The issue here is ine sindi kuyangana ati Mwanza West. Ku Mwanza West ndi kwathu. Nthawi ija dzakwana au safe. Not only ndikozo dzapa ka server ka independent, ndikozo dzapa nga save oloka wa chipani chanji. Sikuti ndinoka kamizika kukhala Congress. Sindinoka kamizika ndili ndufulu. The issue here sindingapye ntima kwambiri faja kuti anandipanga chipongwe kujeni. Komanso even mwina ndikadakhala ineyo. Mwina sizikadatheka. Chifukwa support mena walandira mwana ija ine sakadandipatsa. Zinachita bwino kuti ayika kamwanako ndiye tione kuti kamwanako kapanga manage bwanji chipani ngati chitha akhale ku chipani ku Mwanzako. Chifukwa ife tasira sikuti fenso tidzipanga za Congress ku Mwanza. Momaka ineyo I will not. I have to be very frank here. Ngati ndukayima 2030 ndukayima independent diso sikuti kamenso za chipani. That one I have to be very clear. And simudzandona so pano ndupita kubwera kuno madzajia kuti ati ndifuna ndikayimene mala Congress party ku Mwanza. I will not do that. Because by then MCP idzakhalera afa ku Mwanza kulibeko. And simanga mapite ku Mwanza neyo makayimene chipani chakufaya. Lero liwe Black Bob udigenda sagenda rama ndugairo amva. Uyankula zanze inero anthu ambo ndo ya kwini box ane ndubagira chimwendo mundi vesese. Inero ko fesi kwa chimwendo palibe so munamanga ndibatseko umono ndi mageza ndachi mwendo apa. Ina chimwendo osinchiza nawo. Ina chimwendo kunyumba ko sinapiteko. Simu kundivesesa chama ndikunena kuti izi zitikozo mango muda chimwendo koma zolo kuyeza mbiri zinalipo. Okay, can you imagine Prince amasunga atsiga anoti nesi naoneko kuchipana atabwera mutaki na Twesa. Mutaki na Lilian. Inatsana na magasi ndiko zanachokera kuti. Twesa kumakwera ndege ya President Jetija kuchoka pano all the way mpaka kumakafika ku Nigeria. Pamene mulibe mu SPC, mulibe mu Minister of Foreign Affairs. Koma Twesa malake ndikumapezeka. Twesa atu anabwera ndi Prince Kapundagaga. Achimwendo ndamema panga zokwera ndege ya President. Achimwendo ndamema pitsa akira Lilian ku State House. Amangocha anabwera ndachi mwendo ku State House. Achimwendo ndamema gutsa feteleza. Achimwendo ndamema gutsa mafuta a galimoto. Achimwendo ndamema gutsa sugar malai muno. Achimwendo ndamema gutsa cement. Ndipo ndikuuza nikuti achinyamara tikanango pesa njira kuti bwana autiyankhule ku MCP office. Timve kuti maganizo a president ndi otani. Ena feso moyo wathu kadali wowawa. Ndipo ndona kuti zikundinyasa ifo ndavotana ndikumbali mukulandira ndalama kuti muzimutukwana chimwendo. Ndifana ndona kuti zikundinyasa. Chikono kuti fano olapa ntchese tigwira limozi. Chifukwa masiku osewa ine munthu sanganame kuti ndabwera kwa lene kwatu kwanachi mwendo munthu sanganame. Ine sindi nankhoka zonyoza chimwendo kapena nkaka. Koma ndimango yankhula chunga wina amene ulimba anayi ndi Prince Kapundagaga ku State House. Ine Prince Kapundagaga mesi ndi gwana ndi sanami. Chifukwa ndo anafika apo takata chipaza zipaza kama paza utambwalizija. Yamwe kende sindi magwana naye. Ndikatutsa Vienna amalayi kumulayi mwendo wotaka kututsa ko Vienna ngoza chimwendo ine. Chifukwa mazola chimwendo alibe nazo achimwendo akupanga za ku chipani. Koma amene akupanga za ku State House kumene kumatuka ma information ya bwana yako. Ndachina Prince. Amalemba ma speech ya bwana ndachi mwendo. Pesa amalemba ndi Prince. Mwana ko chimwendo amalemba speech ya president. Tadzana ni chilungamo. Tadzana ni chilungamo zina munthu mayamikira munthu akadali ndi moyo. Tiende munthu sangana moti anamanga nyumba ali ku State House no sinatuka nyumba ndilibe. Manyumba anga tamanga mulandi kotsakale ntchito. Nsamuve wina kumayankhula re bole wewe unamanga nyumba. Ine nyumba zake sidamanga ndama za ku State House ndine mulimi. Magulisa mbaratesu. Malima kwathu. Malima mbaratesi kabija anyezi ndi malima ndeka. Palibe no minister osamuka amana ndigaya ko feteleza. Ine palibe munthu amanga nami ndi magula. Palibe. Koma ine sindingabhakire zinthu. Ine chimene mangobhakira ngati mukumutu wana munthu ndeni mabhakira asizoona. Kuti mukamutu kwani. Koma ngati zinthu zola kuikene ndimene tete dzudzula neni. Koma osati zimene mukuyankhula pomanga kuti chimwendo. Hayi chimwendo. Achinyamara social ni isi theka. Pakazona bwana tikumanena ku MCP office akati yankhula achakwera. Full stop. Mukandi tutsenepa masopa achakwera pochebulo ndikayankhule. Musadandaule ndikayankhula. No problem. Ndikayankhula ndikakuyimirirani. Osadandaula masoma ngoti chimwendo sana ali Minister of Agriculture. Marani kodi.
Ndipatse so namba yaso ya chimwendo ndipo mundipatse ndilibe mundipatse so namba ya chimwendo. Aledison munira kumangolimbera ndachi mwendo memuli abambo akulu ngati inu. Muyito kanika kugona. Zazi. Zokana kukanani mbene anthu vomelezana na kukanani ayo kanani atanafuna mwini kitsuo sana fune inu. Nde munaona chimwendo nda MP yako mwazi. Iwe nde wayankhira bwino. Komano ndukana zoti anthu muzingo kha munthu kumantu kwana awande walena bwino. Ndifwe kwa kundipesa nani nakuti tiyeni tikonze pamene achimwendo analakutsa. Ndi munthu wankulu ndi bambo athu ndi ankolo athu eri. Nchifukwa mmeneso munganeneza kuti azambala kutsa chakuti sindingabhakire nenso ndi mayi yanga. Komano ine samangobhakira zinthu zoti mayi anga ndikudzora alakwitsa ndi ndizingo abereka kumbuyo. Ndichifukwa zina even mukamayankhula sindi mayi yanga ndimangokhala chete. Chimene ndinayankha kwa ine nchopapita munthu ku SB kumakanena kuti SPC alemba ntchito ana achipani. Ndoti munthu makomagwira kapena wajamanyi. Chifukwa achipani onda asibala kwa iwe ndokaneneraso ku SB. Zokhazo ndine atukwana ndifasi ndingasekedeni. Koma ngani ngati achimwendo analakwitsa tiye ntinene. Koma ndimakana zomati tikaphwanyira nyumba. Ayi tikakumana nawo ti apha amene angapange chipongweni munthu ina simungadziwe. Mudzapezanso ndinomwe. Kodi lero limwe wathu wa koma tikafika chaka cha Mars kukumbukira bwino wa achimwendo tsuna lake. Kuti achimwendo tikoma wada kakhapo achimwendo isakadapanga. Akadakhapo achimwendo isakadarani ngati bemukumbukira zankaka. Apa group yake ndomwe munawanyoza rankaka. Agwe ku convention. Munagwetsa huru anagwa. Pano mukuranka kandabulo chimene mafuna chinyamata simu machidziwa. Ora chimwendo omwe wawa mudzafuna. Ena nuru muli magari moro manyumba mukudzera kwa chimwendo. Ena nuru muli manyumba ari kudzera kwa chimwendo. Tedzina ni chilungamo. Ena nuru muli panchiro ine mwina amene ndi watsoka ine ndeka. Koma ena nuru muli zinchire fwa cha chimwendo. Tedzina ni chilungamo koma. Osati mudzingu wange ndinenzo kuti mudzingu ari kwa nazo. Ayi ndinenzo zoti mudzingu ari kwa nazo. Haya chimwendo ajendera majisale. Achimwendo anakakumandipita mthalika. Ayi gorani ene anthu inu. Kodi kusova kwa matelo. Zalakwika chimwendo andipola kutsa kwake. Koma nona ngombono muli nawo. Zolakwika zoti ponyani pagupa tipange sota kuti tikonze pamene palakwika chimwendo. Achimwendo sangabwe pano kumadzati yankha ndakulu. Achimwendo sangabwe pano mumba sangabwe pa group kumadzati yankha ifeyo. Tiyeni tikonze mumbayo ndolakwitsa Sebuno ri mumbayo muuze pamene analakwitsapo. Achimwendo ndolakwitsa auze ndipolakwika. Ndiposamango achemera sankakamuwa achemerera oso apa. Nawonso ndolakwitsa sana dzuke ngati kuchipana kuti thandiza chifukwa chani. Ine ndimene chilungamo ka kurana akuya ndioka ine rinali wa gorani hala even kusidwa kwa gorani mwangona ndi wawa kwambiri koma ndinadzo ndasiye maganizo acha kwera ndi chimene apanga ka ine ndinakwera ya gorani ngandinami ine sindimabisa mpaka na lero pano mumba iso ndimankonda kwambiriso ndipo mumba ndimankonda kwambiri kwasati tumasewera koma ino mumba arabwera apasangana nandi chosako ndama yake kunakunde nkumbadi ndipo ndu yankhulo mumba arakhapa sanga kuti ine ndingakondama ndizoti ndalama iyi ndikunamizani koma ndi wachipani ndigezo chimene apanga president ine dzimwene mumba kuti watani koma ine mwenga mosani nakwera ya gorani hala sakubiseni ndipo pano mpagume ndimankhula chilungamo koma ifo ndikamutu wane mumba ifo acha kuyasanka mumba ndi dzimutu wana mumba ndiziwe mupanga nalisoni muninazo chifano sana kufuna ndasanga uje mulini kitsulu inu mufuna muli mbenda chimwendo bwachi ngara chimwendo anakavota kusikesi yani get out foolish satopetsepo apa anthu toti kunamizana mene congress yagwera ndeuti yata koma anthu congress maidziwa anthu tambiri congress sakuidziwa mwina akungoyonera chimasomaso congress singathe ngati mene zingathelezi pani zinazi mark my word ndipo lero 27 September 2025 pozafika so 27 September 2026 anthu amene akusangalala awa adzamulira achakwera ndipo ukhaufilitsa maso koma mwaisudza pezeka poti chakwera mwamuchotsa mudzavaso kuti bolanso mchakwera amwe ucha ndi amalawa amene coming 2030 chisankho anthu adzavoteranso mkwiyo kuti awa anatinamiza bolanso nomwacha ndikuwuzani panopa ndonena pano anapita ku Zambia ndipo ku Zambia awo zokuti akwacha yanu ikagwa ni 150% ndiye kuti zinthu tikupatsani ku Tanzania panga withdraw yoti chimanga siyipereka Kenya yakana G2G Dubai iso yapanga withdraw anapita kumeneko awo zokuti inu mesanda amene munkapereka ndalama kutanga ku port Mozambique and Tanzania kuti mafuta asapite ndipo pano mubwera kuti mafuta azibwera tapanga withdraw
uku kwa Luyaso apanga withdraw. IMF nthani yonse yotulutsa kalata yonena kuti yaleka kuthandiza Malawi. Posachedwa apa muyionanso kalata chifukwa chakuti awa DPP ni MIF amadana. Ndi ukamba izi sizoti mwina ndikungolankhula koma ndili ndi maumboni ambiri. Ndunena pano awupanga njira kuti petrol afike 5,000 per liter. Dollar wiki ya mawa ifika 7,000 pakena 8,000. Mugwire mawanga. Sizoti mwina nukamba kuti bwanji no koma ndili nazo umboni. Ndunena pano alikalikiriki kufunafuna kuti kodi manifesto timani naja tikwanitsa bwanji anthu awakanira zawo tiye ndikhale tidikire poti tonse tili ndi moyo poti wa moyo amaona china chilichonse zikomo.